Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapay ngay, tumanaulmutan dagiti aso da pari ba daw? Awan da pari ba dong kan marito yang ditabalay da? Awan da manin. Asin mo nga iti mangpakan, iti tarakan da. Ay, imay ni marito yang. Imbilin na asikanto kanon ti mapanmangpakan iti aso ken manok kas kada pusa da. Ken adan sapay rabbit da. Na! Papapananda marito ya, ken pari ba daw? Jak amo Di na mo't imbaga no sa dino ti papananda. Mas dawak. Pasaray awan da mutan dita balay da. Ala, ingka nga rod pa kanon dagiti tarakenda. Kasi damit no mabisinanda. Ay, mabisina kun ba daw? Mala daw sa mo ti pinanganda dito. Urayin ta ka dilaeng. At da ka pa'y kung tinapay ijay. Aywan anya. Ay, inak man agkapay kan mangan iti tinapay. Nalpasak mo na nagkapi itay. Urayin da pa'y kanwa malpas ti tabon. Sa atay tumangan. Kasta ka day. Mala, urayin ta. Malpas tayo amangan. Agdiritsutan iti kabangibang a barangay. Gaputa addaman kanulam lamayan dan ijay. Anya, no kasta. Ipabigatan ti agaway. Numabalin pa'y kidinakit. Sa tanto agawitan. Intun malpas ti tabon. Na, kasano ngayon dagiti taraken ta? Bayahamon day ta. Sana bali. Tadamon ni parinting ijay. Isaw timang pakan kadagiti taraken ta. Ay gumatangak man iti may sa kilo ang mais kagawad ko nang. Maes, Wun, may sa kilo? 35 laeng, kapitan. Ay, Apay ngay, takas lang na po do ti ulong. masurunak man iti dayja apari ba daw? Muna nga awan da iti limangal daw. Saan ang mangisagana iti kanan ti tarakenda? Anya? Sakit ti parigaten da na mapanaglutaw kung mangpakan iti tarakenda manok, aso, itik, rabbit, kaskadaan niya pa'y dita. Ada pa'y ibunda a Martinez? Nagadon ti tarakenda. Tidakis na, naibusan, nagiti ipakan iti animal da. Sa dino ki dimot ati papapananda. Ay aganos ka, kapitan. Tas si kama tinangital kanda kadagiti tarakenda. Ay, agyaman na. Nakasangpot tamot laengan dito'y balay. Ay, wain tuyang. Ay na. Nabanbanuga ka nang awawit iti may sa asa ako akarne. Kasano, insa ko ti ulo ti baboy, at dapay karni ti baka, nuang ken manok, nagdudumating kabkabil mo dita. Pero mo kay din dagiti daduma dita akarnay. Taya dubaw, tamnusan na babangles. Ay kato na, day talagayam. Dagiti daduma, ipan ko iji balay da parinteng. Anya, Amo kadakkel ti rip da kay. Irip ta ti daduma. Sumut lagayam anabayag kay nga awan. Tagayam. Di mayo kay anapan nakiwatwat iti sa bali a lugar. Kasanaw, kit awam mo ti maangay itapas ka nito lugar tayo paray. Siya kung tigim matang iti mais, akanin ti manok yaw, tana ibus. Kasta ka di paray. Ay, uwan gayam. Di mo't adadakkel a review paray. Anda? Apay aya. Ay, umay ko man nga ron iparip na gito'y nabati akar ni paray. Amangan nga minum babangles kay. Sige Hagyaman na pare Nagadubo daytan paray. Ay, kita duwa paray. Iso nga ron nga umay ko iparip dito'y balayo paray. Anya, nagado akar ni tinyig ni Tata Badong ditawi ang kain? Kasta nga ron. Ada ulo ti baboy, kukod, kan ipos. Ada pa'y karne ti manok kan baka, kan luwang. Apay ngay, tadi kayo nagluto iti pulutan ta. Awam mo imbaga ni pare ba daw nga ada itad na kanya. Awam pa'y kunan na mo't asukatan nating gatang ko iti kanin ti manok da. Ay, bawasan nyo kit iti karne, tapno adda pulutan ta.
Di dan tumot la siguro madlaw. Jak pagtatakunan day ta akarni. Paray, umay kuman alayan ng dagiti kukod ti baboy. Tapno ilaw may ti bukbukal. Ah. Naimas kita si dahin ti kukod paray. Ay, mabitla eh. Atoy. Agyaman pare ah. Sige, inakon paray. Ay, di mo pa'y binayadan ti 35 nga inggatang ko iti maes akin nanti manukmaw. Ha? Babalin abayadam. Ay. Basol mo ah paray. Tagimatang ka. Na. Apay imbaga kaya gumatang ka. Na. Amok pa yan, day tama eh. Narigat nga rod ti kasta inteng. Inton maminsan, di mon ulitan. Ay, 100% ajak ton ulitan ti gumatang iti taraon ti manok da. Hindi akon pakanan ti oraan niya di taading wunda. Ha, Di ko namkit day. Awan konsensya da. Ti kayat da. Isudala ti matultulungan. Nagado akar ni asid si dain da. Ngem di dapay agpadigaw. na. Kunakman, no saan mo pagtatakkunan ti karnay. Imot dakit di. Awan ka diti among agpadaya ita dito lugar tayo paray. Apay, saan pa'y mat ana ibos ti karni nga abastuyo ah? Ay way, saan pa'y magkidi ah paray? Day tala ti paglaigan niyaw. Di kay mabain. Ay, awan ti amok. Ay, kung ano dati among paray. Tapnusan kami pa nga umadayo kinituya. Na ay, bantayan nyo dagiti tarakan nyo. Saan atila papapanan nyo? Manuusan nyo ka di pa'y langa pa kanin paray. Na, Nya kamutin paray. Nang runa ka daman sumarunong agpadayan. day tala ti umay mo ibaga. Ay kwa paray. Ala kong tinabati nga ulo ti baboy iti unog ti rifyaw. Wen, tadi pa'y iso asali iti unag ti ref may. Alam amin, di ka mangibat-bati. Awan man ang dapari ba dong kan marituyang ijebalayda. Ay, naibos siguro na. Tae karni nga inalala da. Iso arimwarda manan. Una, kasta talaga. Ay, dagiti tarakenda. Awan mang pakan. Sigurado ang mabisinan da. Ay, ingka pa kanin no kayat mo. Nauma ako. Kalkalpas tayo laang anangan. Ngam apay nga eh. Madimot ng tibuksit ko iti panagriknak ba daw? Uray sakto ya. Nasaki mo tinti tiyang kaw. Ay, sus, sapay awan intugot ko nga agas. Ay, madanaganak. Ang mga nusaan analinis timpasango da kada tayo at haraon. Ay na, Diyos ka. Ikarek, saan kami na dumayo pa'y? Ay, kasta nga rod mo tikunak. Ay na, kasano nga rod ang makaawid tangay no kastaw. Sapay nagadayo di tawi. Ay, dinasayaat. Hawagak ni Kwarog. Tapnuyag na dito yung tricycle na. Unman tanay, marigatan akon amag na. Ay, tibabawi kon ngay may ditawi. Nadidigra akon ba daw? Ay, agluto ako maitikan ng dagiti baboy ko. Angam saanan, tainak pa'y agluto itikan ng dagiti tarakan damari tuyang kan pari badong. Apay, di da pa'y simbang pat. Saan pa'y nga rod, mare? No adda pa'y sabali nga agpadaya iti lugar anapananda. Sigurado ang maibayag dan ijay. Mayat sigurado nga adun tumanan akar ni tiyawid da. Siguro Kwarog. Ala, inakon. Ang mga numabisinan dagiti aso, manok, pusa, rabbit, billit, kaskadaan, yapay atarakon damari tuyang. Sige, panawat kayo. Wow, maray. Ay, nayan da ka ba dong kan marituyang? Panagkunak, sandan nga agtrab-trabaho. Taday tala makidayday at aramidin da nga gasawa. Naku namon, Kwaraw. Ilaw, tataba daw. Hello, Kwarog. Mabaling ka ding may nakamisukunan kanina na matuyang di tayo. Di ta ka din nakidayaan niya, tataba daw. Wine,
Sige. Agyaman na kwarog Tanay, na. Madentirig-rig namin dito, oy. Ha? Apay ngay. Ay, basta umay ka dito yan. Sige, tataba daw. Urayin dak dita. Nagsakitin di dyan ko, Hanya day tuyang ngay. Anya ka diti mapaspasama ka da kaya tataba daw. Ay, oray siya, kwarog. Talaga ang maday. Ay, madiday to yan. Ay, aguray ka pa'y kwarog. Isardeng mo mampailang nagpataray. Ay, tapumabak. Ay, diyan manusan na talaga. Ay. Papanan nyo ka day. At mo masiyar. Ha? Ay, awan siyar dita, uy. At dayak na'y katurturudan dito, uy. Lumugan kayo latan. Mapantayo jay paradaan. At siyar ijay. At napapanakinton malam, iso asikan timang pakan kadagiti dingwan da pari badong. Apay awan da pa ay. Awan da pa'y nga road. Ay, nagbayag dan. Muda nga datarakan da, mabayag da. Ha? Ay, basta, mapan mo pa ka ng dagiti tarakenda, takaasi damat no awan timang pakan. Ay, sige, mapanak. Nasayaat. Agan anus ta. Kaaruba ta ida, kat mangnamnama da kadata. Ewan ka de. Huwag kunak. Ngamjak mapan. Ay, agyaman na kwarog. Aw, awanan ti sakit ti tiyan niyaw, tataba daw. Ay, agyaman ka may kwarog. Hinapudno na. Madipay lang ti tiyan ko, kwarog. Undi itulod kayo ni Jabalay niyaw. Wanaw, iji ospital. Ay, itulod na kami pa lang balay. Unmuta, tagsukat kami pa'y nakababain mo. Ay, wana. Tanay, medyo sa bali ti angot yaw. Iyay. Napan mumutlat pinakandag iti tarakenda, inteng. Jak napan. Masadutak. Anya, di pa'y kat kaasi dagiti tarakenda pari badong. Makauma dagita at tarakenda. Ay, saan nabalik ko ma? Noon naminsan, wano namidwa, wano namitlaw. Ang sad mat, kanayon mo din. Ay, kasanungay no sumangpet da. Kat makita da asaan mo a pinakpakan dagiti tarakenda. Uray man. Apay responsibilidad ko ayan dagita at tarakenda. Makapasuron. Ay nainteng. Rombeng nga ayatem ti kaarubam. Akas iti panagayat mo, iti bagem. Nay, simmangpet kayo matgaya man, marituyang, pari badong. Ayun maray, nagpasukon kami nga mengkin ni kwaraw. Mapan kami ko iti ospital, maray. Madlaw ko kat di pa'y napakandag iti tarakan may. Ay, pasensya kayo Binilin ko ni Inteng nga umay agluto ko iti kanan dagiti dingwen niyo. Ang saan mo't nga imay ditoy? Malasa na bali maray, tanda kami matankin ni Badawng. Da kami ti makaamong agluto iti kananda. Apay, kabailan nyo ti agluto? Awan marikrik na yaw? Medyo ayos mo tin, maray. Awan mo tin ti kasano marik na may. Nasayaat nga rudno kasta. Sige, panawan kayo nga ruday. Kasta unay arigat da tatabadong ka na natuyang. Nasakit ka no ti tiyanda. Nasaya at imimbagdan. Hey, kanayon da nga men adumayaw kun agsida iti karnay. No anda agas asok, wano padaya. Mapanda, adi da mabaen. Wala raw. Hey. Timaday, uray di dakap-kapin ano ti agpadaya, ay mapanda. Masurunak, mabaybay ang damutin, nagiti tarakanda. Ay? Sakpay ti aramidin da aparapakan. No pampanunutag. Saan mo't nga importante launay ti papananda? Kumusta, maray? Mabalinto, may. Ay kat ubay kalat ta aparay. Apay, ibilin mo manin, apakanak dagiti tarakanyaw.
Apay adamanen padaya, anadamag yaw. Kahit mapan kayo manain. Ay, saan pare? Kinapudno na. Imayak. Umayak agyaman kada kayaw kin ni Maribanang. Ah, Kin pamrayak pa yain. Ti dumawat iti pamakawan mo kanyak pare. na, Amok nga da sakit tinakam mo kanyak. na, Adto, iti may sakadag iti tarakan mi amanok pare. ha, Itad cooking ka pare. na, Nalokmag day ta pare. Adaking ka no, parcham, wano, tarakanan. agyaman akparay. Kaya't kadya sa unday ta pare, napakawan na kan. Aminak. Nagsakit tinakam ko kun ka paray. Ang ita, ta inikanak iti manaw. Ay sus, awan mo ti sakit tinakam ko kun ka. Manok lagayam ti agas na. Tiagaruba nasken ngagtinulong. Nga, madimat ngamin ti aramid yo tatabadong ken nanatoyang. Ta aglablabas kayo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Liesa Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Ay nabadaw, nagmamayat dagiti mula ta abalatong ken utaw. Sapay kumata saan da madadadaal. Noan laki di timang perday. Sigurado ti mapaglakwan ta. Ikanta iti pagkalatkatan da, tapno masigod. Una, inak ibaklay dagiti inala kapag kalatkat. Ta isaw ti usarin ta. Kayat mo asawan, adan inalam, apakalat ka. Ay una, siyak pa'y ti kunam. Saan ko anay danon di taoy? Imbatik ijayan ti kalapaw. Nala, ingkang harod alaanan, taga-ikak pa itigid na. Wine, inakalanay, tagpakalatkatan. Lakay, apay nga imbulos mo ti kalding. Una, tapno agarab. Masapol nga ibulos ko. Tapno mabsug akanayon. Kat saan ako mutong. Angam nagadu amula dagiti kaaruba. Kasano, no dadaulan na? Uray tawan mo't dagiti ka aruba ita. Adda na pananda. Nakita ka nakarikap ti balay da. Ay, sana nasayati kasta pa nagpampanunot. Kaasimot dagiti madadaulan iti mula. Apay ati mulat ti sabali ti panunutem. Ti kalding takit di ati panunutem. Amang ano kumutong da. Ay, angam kababain kadagiti kaaruba no madadaul ti mula da. Bayam dagiti ka aruba. Awan mo't lat pakairanudan kadakwada. Kahit adamat nga rod pakairanudan daken ka. Bayam ka di ida ko nakmait. Ti pagsayaatan ta, ti ipangpangruna ta. Nay, apay ngay. Kastoy mo't tintimula ta to yan. No jak agbid daw, kalding tinagarab kadagitaw. Ay, sayang ti utong kun balatong ta. Awan mo't ti kalding nga nadanon ko di tayo. Labit nga idinabsugdan akat pimanaw dan. Ay, sayang pa'y ti sitaw ken balataw. Ninamnama nga dailakaw. Saan may takalding ti sabali at tao ti nairanaw. Kasi no nga tati akin kaldaing ti may nangan. Ay sinalbag kit day. Amuda nga damula. Agibulos da iti tarakanda. Makitak laeng nga dapay umay akalding ditaw. Jak lamon ti sawa. Pakipagod yuman dagiti kalding yaw ta inarab da dagiti mulamay. Imbag kidi ata saan da nga ini boss. Nakitam ka de, at ti kalding may tinagarab iti mulayaw, nana? Saan may abambantayan ti mulamay? Adaw ti pakakumikuman may.
Apay nga rod apapa ipagod mo ti kalding me. Ruot mo ti kanenda. Saan mo't ati mulayo? Ngamangan matikal deng itimula. Amangan no napandaki di inarab dagiti mula may. Sayang pay. Ay saan? Nasingpot dagiti kalding me. Saan da mangan itimula? Kasta, saan da amang mangan itimula? Wain, saan da kayat timula? Ruot lang ti kang kanenda, tananakam da. Nakakita amot iti kaldeng at danakam na asaan amangan itimula. Dagi nga rod kalding me. Amuda ti sao. Saan da amangan itimula kunak tumay? Apay kasta tila nga masimbang pay. Kas kala napukawan. Imbagak di takaruba nga ipagod da dagiti kalding da. Tamangan no kanenda dagiti mula. Nasayaat may no imbagam. Tapno didan ibulos dagiti dingunda. Ay, nga masurunak. Takuna din nga da kanun nakam dagiti kalding da. Saan da kano amang mangan iti mula? Anya, apay adan nanak manakaldeng. Tamo na alis yan timula. Iso nga rod masurunak iti dayjay akaaruba. Saan da ngagmulmula kay? Iso adi da mo tirigat ti agmula. Awan asida iti padada tao. Ay masapol a bantayan timula no kasta. Anya pa'y ngay. Ang imbes a makatrabaho ta iti sa balay. Saanon tatimot agbantay taramidon ta. Nadamag ko akin nan kano dagiti kalding timula danana tuyang kantada ba daw? Saan da matakin na namin? Rin naman ang dalaan. Kan saan da nga mo? Akalding tatinangan. Angam kaasi damay. Iso nga ipagod mo dagiti kalding. Anya nga ipagod? Kakaiso na alumuklok magda. Ipagod mo kit din. Ay na, sigurado asublian da akanan dagiti nabatay. Saan damot nga ibusan? Dagiti la ugot timula dati kanenda. Win ang maapiktaran ti panagbunga da. Kumudidit ti araban ti kalding. Uray kumudidit. Basta saan ako mudidit ti kalding kaw. Awang parikot. Ay, unay kan. Ay, maditikas ta akababalin mo, lakay. Anya made? Oy, sakbay a panunutom ti sabali. Ti bukod mo a pagsayaatan ti panunutom. Nay, nanatuyang. Basit matinyudong nyo itaan natang. Ay, wan nga rod ko araw. Kasanaw kinan mo't dagiti kaldeng. Ha? Impakan mo iti kalding dagiti mulam? Kumaano kalding may? Saan mag? Anya? Kat no da ordinansa ti barangay tayaw, anas kan ama ipagod amin ading wine. At damat mangibaga asaan kano akanan ti kalding ti mula. Taruot laeng ti kanon na. Ay? No siyak ti adamula na. Jak ipalubos nga ibulos dagiti karubak ti kalding da, nana. Kumaa ngem addamet na bangad. Di dapay agipagaw. Banyaw, no sumangpet ni angkel ko ngayon ibagak dahi tawin, nana. Ay wan man kwaraw tapno maaksyonan. Inak ko maibaga kin ni kapitan ti may papan iti kalding ti karuba. Ngem awan mo't gayam. Apay awan pay lagayam. Day tamot ti kuna ni kwaraw. Heh, inton kwan matangrak dagita kaldeng no masalamaki da. Saan? Barang ipaguddan tumula ang dagiti kalding da. Why? Yung kasaritak tumampay dagita karuba. Kaano nga taya sumangpet ni kapitan taiyuman day tawil. Ita mampayasan na ngayon baga tinapanan na. Amangan no saan kayo ang nagkita sakbay api manaw, iso adina na ibagakan ka. Pangaasiyo man tay pagudyo ti kalding yaw. Tagmulak man ay ni tinatnatay. Nakapagod damot tata. Sa may sa, ibagakan ka saan akaya ti kalding mi timulam? Ruot ti kang kaninda. Ay nagsayaat kiday ta kaldingay. No saan ang mga nitimula. At dangamin na kam dagiti kalding ko. No adda nakam da. Saan da kumakinan dagiti mula may? Nakitam ka di ati kalding ko tinangan ka dagiti mulam. Why, nakita. Pasaray ibulos mo. Ulitak
Saan akayat dagiti kalding ko timulam. Mawatam tata. Maray, naku na ni Kwarog abasit ka no ti inyudong mo anateng, takinan dagiti kaldeng. Ay, pudno day tamaray. Nabangad nga may dagiti karuba may. Ibulos da dagiti kalding da. Kano damot ordinansa tayaw, nga awan ti bulos akaldeng, taado matimula. Rason da, asaan ka no akayat ti kalding da timula. Ruot ka no ti kanunda. Ay unay daytan nga ugali ti kakaaruba. Nagalas. Inton sumangpot ni Kapitan, iso ko mati makisarita. Bareng kabainda. Ay bareng Maray. Imbagak ken ni Kwarog apadasen na akasarita. Diyak mo no nakasaunan. Nagpuskol matiro panaday ta akaaruba. Saan nga umno ti rason na? Aw, duraw. Imbag ta nasabat ka. At ako maibagakan ka. Anya data, Chief? Pagsayaatan wano pagdaksan? Pagsayatan ti adanakam na. Pagdaksan may ti awan konsiderasyon na. Saan ka maawatan, Chief? Ilawlawag mo man. Di met adda ordinansa tayo iti barangay. Amasapul ama ipagod ti dingwain tag perdida iti mula ti akin mula. Isumat. Pagudmat dagiti kalding ko. Uraing kakitaan. Adda talida. Adda talida ka now. Hanggang saan ana ipagawd. Nakabulos da kat guyod-guyod dati talida. Ay, naukas siguro. Isu aguyod-guyod dati talida ako nam, Chief. Yay. Agmula tamanan, ngaminto nagtubaw, masapul abantayan, tapno saan manen akanen dagita akaldeng. Kapilitan na kasta. No adda makita ka kaldeng. Iguyod ko nga ipanidya barangay hall. Mamulta ti aking kaldeng. Mayat sang agpaisaw, tapno saan amarwam ti akin kaldeng. Ayun na. Talaga kasta ti aramiday. Ngamsakbay ngagmula ta. Agkali ka pa'y iti bubawon. Datay naunag. Ta iso ti pangalaan ta iti pagsibaw. Wayne, imbaga kon ken ni Sandro. Tao may nagtulungan amang kalay. Ken mangipalawa. Tamno bastante ti danom. May mayat sa nga agpaiso no nalawa. Tapno ado ti danom na. Nasao ni Sandro nga may tumulaw. Tapno makasakdon tumay. No adda kadwata a makasapol iti danaw. Masapol nga rod anaunag ken nalawa. Tapno saan tayo a maibusan. Uy, mayat ata ba daw? Nalawa kan naunag ti kinaliyo a pagtaudan ti pagsibugyaw. Wayne, kwaraw. Uray adu kami agpasusaw. Babain iti house. Bastan tilata. Asidagak lako man ditawi. Makisusupak met iti pagsibugkaw. Ay ket anusam ti gumatang iti atid dugahos Tapno makadanon may iti ayan ti pagmulaan. Aywan ngagpaison niya. No agsisilpo ti mano arulyaw. Makadanon iti pagmulmulaak. Uy, mayat timbaga matata. Wayne, kasta ti remedyo na. Kwaraw. Sige man nga raw, tagumatak man iti huskaw. Makamulak matayin, tadandanom apagsibugkaw. Kwarog, kasla naragsak kamot nga agrubrubwat. Ay, inak gumatang iti house. Tadan pagtaudan ti padanom kaw. Ay, sa dino ti pagtaudan ti danom. Nagpakali ni tata badong itinalawa kan naunag abobon. Ay, ado ti danom na. Ay, imbagman. Saan dan aparikot ti danom no kasta? Kan may rano dakpay anday. Uray ni tata Sandraw. Nagpasusupmat iti danom na ijay. Ado kayo ama iranod nga rod no kasta. Wanantay. Isungayin na kung gumatang iti house. Ay na, saan mo nga ibulos dagiti kaldeng? Ado tagriri. Bayam ida. Uray tal daw mat. Di da makita. Nga ibulos kumanan dagiti kalding kao. Uray saan da makita? No makaperdi da mo't itimula. Santa mo't amula? Apay ati mula da ti panunutem. Ti pan nakabsog dagiti kalding ta tinapatag. Nga uray agdadaal da itimula? Iba ti damot ti puun ti mula. Saan damot akanin amin? Ibati da
nga maperdi ti mula kunak manan. Naglisi ka man kinte. Tayo na kun ibulos dagiti kalding ko. Namin adaw anak isarita ni Tata Badong nga ipagod mo. Ang amita, ibulos mo manan. Ano ko ma? Nakita nga da na panandakin ni Nana Tuyang. Nagkuyog da api manaw. Anya nga tatyada iti o nagtinalawa abuban. Tuyang! Napay! Anya ti tantan-awam di tatawa. Mas dawag nga rod. At damay kasla tumtumpaw. Anya nga dayta. Nan, kita man. Ha? Ay, sos. Kaslamot kaldang. Ha? Kalding! Ay, ang mga no nagdidinurunda. Kit natin nagda iti bubon. No saan abulos dagita kaldang? Saan da kumanatin nag? Agpaisot ako nam, Tuyang. No saan na bulos? Saan da na pandita nalawa pagpasusupan iti danaw? Ala, inkaibaga iti aking kaldang. Tamapan na iyaon ti kalding na. Bagta nakita ka, si kaabangad at haaw. Oh, apay ka di manan. Tata Badong. Tay sumangpit ka may. Natanawak nga dakalding at tumtumpaw iti pagsibsibog may. Ha? Hingga kitain no kalding mo dagijay. Sulpeng. Anya? Kalding atumtumpaw ko na ayaw? Wen nga raw. No saan mo nga imbolaws? Saan anapan naglamas dagiti sinalbag a kalding? Ha? Gunggo na ti sinalbag nga aking kalding ah. Kasi pa iti kalding. Ay, inakman kitain. Ay, saan kamit siguro nga gibolos iti kalding mo? No, dapay na pati ah. Pag nakmam daytan. Rumbang ngamin asurutan nyo ti ordinansa. Amay parit ti agibulos kadagiti dingwan nyo. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Fergie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Junre. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.